ni meimer koda tesüngmangtsü. Ozü linük nem yong onoki na tushir na takoksang. Ozü tsüraburti tsünglung külem aji saka Kibur na yariang. Ozü Tebu Tsüngrem nüji agütsüsang ne ken tensür. Ozü lima nü kang sangwalen aniang tashi tulu agi kümzükangma. Ajak amentsü. Sentong nung agüja aliba ama, Lai zünger sarasademtsü, tir, Japukong Arogo toklang tenzüker telongjem, tang mapang lapoktsür. Sir, noktaka lidang asen JKM aser Lirmen Village Council agi ajanga tepela temaitsü sayuner anungji agizüktsü mepishir.